Moda. Moda. Aunke ku Europa ta asina leu, nos tambe tin e plaser di por disfrutá di modanan europeo aki riba nos isla karibense ful e otro banda di mundu. La Martina ta un marka italiano fenomenal i sofistiká ku ta kubri ambos e kabayeronan i damanan ku ta apresiá moda di alto kalidat. For di su kolekshon amplio bo por skohe entre otro piesanan básiko pa asina krea bo mes un outfit personalisá ku ta fásil pa mustra, casual pero ku asesorionan adekuá. E outfit por wòrdu upscale fásilmente tambe. E karson estilo skinny den kolor bèrdè ta un perfekto kombinashon ku e kamisa pretu i e faha ful di kuero puru den kolor brun. Riba e kamisa bo por haya e famoso logo di La Martina, ku por sierto ta wòrdu rekonosí dor di tur hende ku konosé fabuloso marka italiano. Agregando e tas size medium den color beige cu tambe ta di La Martina, bo ta completamente cla pa luci tremendo den un temporada di fiesta. Full un style riba su mes ta e tunic den navy blue estilo marina. E kraag y e detayenan riba e schouders ta duna e bisti aki, aunke casual, toch un toke clasico y nechi mientras cu e tas di cuero color camel ta balansa e totalidad. Un otro combinacion cu ta destaca for di e coleccion di La Martina ta definitivamente e carson skinny den e color vibrante hot pink cu un camisa baby pink riba dje. Super edgy y atrevido, pero a la bes super cute tambe. Y aki tambe e tas ta net e toke final pa completa e outfit. La Martina ta situa den Renaissance Mall, net banda di Carolina.